6 sydd ar y brig nawr, maen nhw'n eitha debyg I gilydd, maen nhw'n gen I weld falle bu newidiadau, ond fi yn lyco'r un gyntaf yma, mae'n symud ar ei bydr, mae'n gallu weld y potensial o march I fod mewn blynyddoedd I dod fe David. I atgoffa chi, Bryn Seion Obri sydd ar blaen y dosbarth yma. Brydfa Friars gyda Friars Starstruck yn ail ac Brydfa Islin yn drydydd. Rydyn ni'n cael ei ddilyn gen Mrs Dawn Groom, Efedem Stardust ac wrth gwrs ar ôl hynny Mr Henry Lwfenha gyda Ceilan Hallmark. Mae eisiau cael gweld y rhai yn y llinell gyntaf, o hanner y llinell gyntaf, Rodri. Fi credu mae fe'n torri lan y 6 mae fe'n meddwl sydd heiddi bod yn yr cylch ma fe. Mae dim heiddi bod, ond mae goffa rhaid chwarae teg I pawb, ond mae'r rhai sy'n mynd rown nawr, maen nhw'n yn heiddi bod ma fe. Wel, Mr Rhydian Davies o Frydfa Bryn Gwenlli, ger Pont Arfynach sydd ar dasg o wneud y penderfyniad ac mae yna newid wedi bod, Rodri? Os mae newid wedi bod I Sian neu a Parc Friars chwarae teg. Mae fe'n edrych dda, eich chi weld mae potensial da'r swclynau sydd ar y frig fe. Wel, mae o'n glamp o giw chwarae teg. Yr un ma fe yw. Friars Starstruck sydd ar blaen y dosbarth yma yn y dosbarth I ebolion gwryw. Yn ail, Bryn Seion Obri ac yn drydydd Islin Solas. A fi yn credu mae gyw ceffil Ceilan wedi dod fyny neu falle na. Ie, wedi dod fyny ac wrth gwrs Efedem. Stardust wedi mynd lawr i'r 5 safle. Ond falle, Rhydian yn edrych o fan hyn rwan, yr ail a'r drydydd y matchau gilydd yn well o ran, oedd yn lle rhaid I Friars do fyny neu mynd lawr un falle. Un ffordd I llall fe. Mae'n job, ond fi credu mae'r wneud ac yn edrych yn hynod da heddiw chwarae teg. A fel ych chi gweld wrth pam oedd hi'n gwneud ei siow ei hunan, oedd hi'n hawdd reit yn symud na chwarae teg. A fi yn hefyd lwco'r un ail, wel, yr un ail, oedd hwnna'n symud ar ei bydr fe, ond na, cytuno ar hyn o bryd no. Wel, mae Rodri Davies cytuno ar penderfyniad mae frawd o wedi wneud yn y dosbarth cyntaf yma yn yr adran A. Friars Starstruck yn ennill y wobr gyntaf gyda Sian Morris. Llong gyfrchiadau mawr I Brydfa Friars. Llongyfarchiadau felly i'r cyntaf yma fynd nôl I Geredigion sef 8-9 Friars Starstruck. And taking the second place we have number 887 Bryn Seion Obri. Coming up here the property of Mrs Kerry Fell from Gloucestershire. In third place we have number 899 Mrs Sian Islin Powell Jones's. Iawn Sian, da iawn. In fourth place Dyma ni enillydd y dosbarth cyntaf yn yr adran A. Sian, oeddech chi'n ar ail safle'n dipyn yn y dosbarth yna, a rhyw newid yn diwedd. Breuddwyd rili yn diwedd. Mae rhywun yn breuddwydio am y pethau yma, meddwl bod o beth yn ddigwydd. A dych chi'n enw, dyn ni'n gweld yn aml iawn ar pen y dosbarth yma yn y ffair eia. Weithiau, mae'n digwydd am y waith yn diwedd. Wel, llongyfarchiadau mawr a pob lwc yn y pencampwriaeth. Iawn, diolch. Siwr bod Mr Davies yn mwynhau I ddosbarth cyntaf yma. Very large court foal class here after winter fair. And entries forward here today. Therefore, put your hands together to the first prize winner in the court foal class. Number 899, Friars Starstruck. Llon gyfarchiadau mawr I Frydfa Friars a Sian Morris gyda Friars Starstruck yn ennill y dosbarth i'r swclod giryw yn yr adran A y Merlod, Mynydd Cymreig.
nes ymlaen yn ystod y dydd.